Ислам динна шена дуьйцуш волчунна тамашийна хир ду. Таханлерчу дийнахьа дуккха а хӀуманаш тамашийна ду. Дуьххьара вай масала, вайна тӀехь масал далийча, совет Ӏедал доьхначул тӀаьхьа вайна хӀара иштта ду, вуьшта ду аьлча вай цецделира. И хенаш вай дагайогӀуш ду. ХӀунда аьлча цу хенахь эцу керста Ӏедало вай ша болу Ӏеламнах байинера, цу кепара Ӏилма дӀадаьллера. Ӏилма дӀадаьллера, Ӏеламнах цара байар бахьана долуш. Юха марха кхабар дицдеш, тӀаккха ламаз дар дицдеш, тӀаккха цхьаболчарна рукуӀ, сужуд, иштта бисмилла хӀума дагахь хаьара, амма шен ламазан чохь долу суннаташ, кхидолу хӀуманаш дуккха а фарзнаш тӀехь дицделлера. Цхьаболчарна, масала, бисмилла юханехьа чӀогӀа ирча дешара, цо доьшург бисмилла дуй те аьлла. ХӀунда аьлча кара-кара мел ло, Ӏилма деш бан, и деша хууш берш мелла кӀезиг хууш, кхин кӀезиг хууш бара, цундела цара дӀа юханехьа гӀазкхийн элпашций Ӏама яздеш, тӀаккха цигахь иштта ма ца хуьлий, иза нийса цо хьарпий хьакъ хьа ца луш, нохчийн маттахь доьшуш санна, иштта нислора. Аьлча Ӏилма долуш дӀадалар. ХӀинца ахь, масала, иштта деша деза хьуна, вуьшта деза деза хьуна аьлча, баккхийчаьрга и ниса ца ло, амма кхидӀа берш, гӀемет хӀоьттина болу нах, ахь шайга аьлча, дуккха а хӀума и хӀун ду, хьалхалерчара аьлла ма дац олу. Хьалхалерий олуш берш байина хилча, чубоьхкина хилча, хӀаллакбина хилча, хьоьга хьаэр ду. Аьлча ислам динна иза, и суннат хьадогӀучу хенахь нах цецбуьйлу. Таханлерчу дийнахь а буьйлу нах цец. Масала, ширк деш верг мушрик ву хьуна аьлча, керста нахана балха вахар муртадалла ду хьуна аьлча, тӀаккха Дела воцчуьнга дехар мегаш дац хьуна аьлча, керста нах юкъадаьхна хӀумнаш бан дай уьш, цаьргахь шайгахь и ширкаш хиларх тера. Цундела Ӏилма кӀезигло, и кӀезигдалара Ӏеламнах дӀабахар ду, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма аллара, لا تقوم الساعة حتى يرفع العلم. Эхарт де тӀедогӀур ма дац, Ӏилма хьалаэццалц. ويظهر الجهل, жахӀлалла яржалц. Вайгахь хилла ду и жахӀлалла яржина, Ӏилма АллахӀ Дала дӀа а эцна, Ӏеламнах дӀа а эцарца. Ӏеламнах дӀа а эцарца. Цундела, масала, цу хенахь керстанийн эскаре вай нах оьхучу хенахь, цхьаллиг цхьаьна дага ца деана, ванах керстанийн эскар вахара, иза дин чуьра араволуш ма ду аьлла. ХӀунда аьлча и дин чуьра араволуш ма ду олуш болу Ӏеламнах байина дела. Уьш ца безаш дела. Таханлерчу дийнахь бу уьш бойуш. Таханлерчу дийнахь бу уьш чубухкуш. Таханлерчу дийнахь ду царна шайн хиг хьадеш, и мегаш ду олуш берш бен Ӏадбуьтуш боцуш. Цундела, إن الإسلام جاء غريبا، عاد غريبا وسيعود غريبا. بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ислам дин ша диъна, цхьа керла хӀума долуш санна, юханехь дӀа а дахана, юха а догӀур ду иза керла хӀума долуш санна. Цундела хьажал, Ӏарбой, ахь масаллин балийча, шаьш миллата ИбрахӀима тӀехь бу бохуш Ӏаш ма байза уьш, шайн да ИбрахӀим ву бохуш, аьлча ИсмаӀил ма къурайшийнашна вевзаш вара, шайн да олуш волу. ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, шайн, царна вевзаш вара, бевзаш ма барий царна уьш. Амма церан ИбрахӀиман дин тӀехь барий уьш бацара, ширк тӀехь ма барий уьш. ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, дуьхьал болх бина долу ширкан тӀехь бара уьш, шаьш ИбрахӀиман динехь бу бохуш. Цо хӀун гойту, и Ӏилма дӀадаьлла цаьргара. Ӏилма дӀадаьлла цаьргара, цара и ца леладар бахьана долуш, цара ширк даьлла бахьана долуш. Цундела йо Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вогӀу, церан дас дийцинарг дуьйцуш, аьлча, ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, дийцинарг дуьйцуш. Цара бах, и хӀун керла хӀума ду ахь дуьйцуш дерг? Тхан дайша аьлла дӀабуьйлабелла уьш. Кхетий хьо? Тхан дайша аьлла дӀабуьйлабелла уьш. Кхетий шу? Аьлча, ИбрахӀим-пайхамаран, Ӏалайхиссалам, тӀаьхье ю шаьш, ИбрахӀим шайна дукха а веза, ИбрахӀим шайн да ву бохуш ду шу. Амма ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, дийцинарг бен дац дуьйцуш хӀокху Мухьаммада, Ӏалайхимуссалату вассалам. Амма хӀокхо и дийцича цецдуьйлуш ду шу. ХӀунда цецдуьйлуш ду шу? Эцу ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, диъна хилла долу Ӏилма дарий шоьга? Сухьуфу ИбрахӀим, цуьнгахь хилла долу тептарш тӀехь хилла долу Ӏилма а дарий шоьга хьакхаьчна долу? Аша и дайана, аша и ца Ӏамийна, аша и дӀадаьккхина, аша и дуьйцуш берш байана. Цундела шу хӀинца цецдуьйлу, шу хӀинца цецдуьйлу. Цундела таханлерчу дийнахь бусалба динехь хӀара иштта ду, вуьшта ду аьлча, вай цецдуьйлу. Вай хӀунда дуьйлу хьуна аьлча цец, и таханлерчу дийнахь дуьйцург дуьйцуш хилла болу хьалхалера вай Ӏеламнах и бакъдерг, уьш байар, чубохкар, дӀахьежабора. Вохкуш верг вохкалло я эцу Ӏедало ала аьлларг олура таханлерчу дийнахь санна. Цара хьанал де аьлларг хьанал деш, цара хьарам де аьлларг хьарам деш. Таханлерчу дийнахь хьажал, муха бу Ӏеламнах? Шайна хууш хьарам дуйла, керстанийн эскар юкъа ваха магадо цара. И муха Делан некъа тӀехь къахьегар джихӀад ду олу цара. Дела воцчуьнга деха магадо цара, зераташка эха магадо цара. Цул совнаха шаьш и бидӀаташ леладо цара. Хьажи муридаш, тӀатӀи муридаш, аьлча и ширк дуй хуушехь, и ду ца олу цара. Цу кепара ахь аьлча нах цецбуьйлу. ХӀей, ма кхайкха Дела воцчуьнга, ма деха Дела воцчуьнга, ма гӀо керстанашна балха аьлча, инзаре цецбуьйлу и нах. И хӀун ду ахь дуьйцург? Олий, тӀе а ца лоцу цара. ХӀунда аьлча и ду-кх иза, ла гӀариб. إن الذي يعرض عليه السنة لغريب, и суннат ахь шена хьадалийча, цецвуьйлу-кх иза. Суннатехь хӀара ду хьуна, мегаш дац хьуна аьлча. وأغرب منها من يعرفها. Гуттар а чӀогӀа цец мила вуьйлу, шена и хьадуьйцуш верг. ليس شيء أغرب من السنة وأغرب منها من يعرفها аьлча, суннатал цеце цхьа а хӀума дац. Аьлча, ахь Дала иштта боху, элчано вуьшта боху аьлча, элчано иштта боху аьлча, Ӏалайхиссалату вассалам, и нах цецбуьйлу.